Ni 16 tarik 9 mas 2025, Mothani BJP thani, BJP ni Motha phaidi. Khub kaham netarok, ekdom planning kaham netarokni. Norok hai sinai tei kwrwi kha, wng ha saka o. Norokni gunui se chini Tripura nosto nangwi tongo norokni gunui. Norok hai sadrom tei pot manjarokni gunui nai. Phatara hao chikon mikon restaurant o samung khainai manager khainai rokni nokni dam se. Norok hai chikon mikon pot tongnai MLA, MDC rokni. Tamo wngnai hwno, nokni gunui se chini Tripura kochogo nokni gunui. Norok hai tongna rwngya neta rokni gunui. Buini phatar ha rogo norok nukya da bahai khe man tong. Norokni mwkhang taino phunuk lai norok. Norokni mwkhang ta phunuk di. Norok hai neta rok, norok hai MLA rok, norok hai pot manjora mwkhang phunukya tongmani chao. Bo tabuk simiya chini borok bujakmani, thwimani, tanjakmani, suljakmani. Norok MLA, MDC, EM, CM tongnai rokni chaini bagwi chini borok rok National Party phangni bina National Party phangni norokni gunui chini desh kochogo, chini Tripura kochogo, chini juborok bachai tongo. Yang waisa, yang waisa ta tongthok laijak laidi. Jubok ek wngkha hwnkhe soklai tangjagani soklainai masa masa pot gwnang dophani bagwi kok se borok rok masa masa soklai tangjagani soklaiwi. Saida mankha bahai cholino norok phatar haste rogo phaikhe nuklangya da, buini desh bahai khe develop wng. Andhra Pradesh rogo Telangana bahai khe man, saida man, maya. Maya khe swng hor di, oroni borok bai kok salai di, chwngno swng di, saimaya khe bahai khe man. Aro bo bina National Party tongo, National Party tongo, jotono MDC, MLA, montri, jotono ek jaga Rasta Roko andolon kotor khainai sapta kaisani bisingo Sonia Gandhi thangwi ma rwio. Siya hwnkhe swng hor di, oroni borokno norok MLA rok Tripura o tongya phano chugo, Tripura o tongya phano chugo. Phatra haste phainai, buini plate sobai di plate. Montri teibo MLA teibo sadrom de pot manjak tei. Norok laisiya da. Norok rwino dopha nosto nango. Chini borok rok dopha nosto nango. National Party tongkhe chini borokni bagwi, chini dophani bagwi kok saimaya. Sadrom te company kaisa se tabuk laga norok tubui maya kho norok. Tripura o nokni gunuino chini borok kwbangma thwikha, norokni gunuino chini borok yang phatra hamang ma phaibaio, buini aro samung ma khaipaibaio, norok bokhok phalwi chai tongo aro. Jonosadharon ni public ni vote nawi nai. Public jonosadharon rok vote wino norok MDC, EM, MLA, montri, sadrom te local ni pot, sadrom te okoni pot, district ni pot, kichu lab kwrwi norok komorwi thangani komorwi. Komor sogwi thangnai nokni gunui nai. Bui hwnkhe hano habo, hano phaio, jagani sago, jagano norokni gunui, norok hai neta, MLA hamyani gunui wngo. Phatar hao kisa gurui nai phaidi, phatar hani tomung bahai, buini raijo bahai khe manwi tong, phainai phibaidi kisa. Norok hai MLA rok, norok hai montri rok, National Party bai khe biribiti nakha, bina National Party bai biribiti nakha. Desh no norok narwk da mano chini Tripura no, nokno tomung bai. Ano romwi naharwi kok di, hwnkhe to koknai, jelo romwi naharwi bono jelo dari hwnkhe danai. Kaisa no demand khai phuk di, kaisa, kaisa matro, kaisa no ang dabi khaio nokno. National Party khai phano school manai, nok manai, agi juk juk phano Bharat borso ni niyom no abo. A nok ni bagwi nwng dabi khaina nangya, a school ni bagwi nwng dabi khaina nangya, dabi khai phano phaio abo. Agi oko IMPD tongphuru ba haino alliance wng laikha, tamo mankha, koyekta mankha, manwi paikha. Tabuk Motha alliance wngkha, paiokha. Tabuk tinta party tongo, tinta Tripura o. Tinta partner alliance, tamo mankha sadi. Joto party ni MLA, MDC, EM, montri tongnai rokno swnghor ang. Ang public, sadharon public. Tamo mankha sadi. Alliance partner wngwi National Party khai tamo mankha sadi. Rasta Roko andolon kotor khaikhe tang ba Tripura o. Sara bebak block khai khibdi. Ta khuluk di. Buini phatar haste bai khe man swnghor di. Aroni borok rokno. Norok ba jani da bohok pungdrop sim se bwla o montri, MLA, MDC, EM tongnai rok ba. Dophani bai kok saya vote nana pharga para para amchai guruk norok markhano. Hambai sari kaham aswkno. Kaham jotono no, tini 16 tarik 9 mas 2025, Mothani BJP thani, BJP ni Motha phaidi. Khub kaham netarok, ekdom planning kaham netarokni. Norok hai sinai tei kwrwi kha, wng ha saka o. Norokni gunui se chini Tripura nosto nangwi tongo norokni gunui. Norok hai sadrom tei pod manjarokni gwnwi nai. Phataro hao chikon mikon restaurant o samung khainai manager khainai rokni nokni dam se. Norok hai chikon mikon pod tongnai MLA, MDC rokni. Tamo wngnai hwno, nokni gwnwi se chini Tripura kochogo nokni gwnwi. Norok hai tongna rwngya neta rokni gwnwi. Buini phatar ha rogo norok nukya da bahai khe man tong. Norokni mwkhang taino phunuk lai norok. Norokni mwkhang ta phunuk di. Norok hai neta rok, norok hai MLA rok, norok hai pod manjarok mwkhang phunukya tongmani chao. Bo tabuk simi ya chini borok bujakmani, thwimani, tanjakmani, suljakmani. Norok MLA, MDC, EM, CM tongnai rokni chaini bagwi chini borok rok National Party phangni, bina National Party phangni, norokni gwnwi chini desh kochogo, chini Tripura kochogo, chini juborok bachai tongo. Yang waisa, yang waisa ta tongthok laijak laidi. Jubok ek wngkha hwnkhe soklai tangjagani soklainai masa masa pod gwnang dophani bagwi kok saya borok masa masa soklai tangjagani soklaiwi. Saida mankha bahai cholino norok phatar haste rogo phaikhe nuklangya da, buini desh bahai khe develop wng. Andhra Pradesh rogo Telangana bahai khe man, saida man, maya. Maya khe swng hor di, oron borok bai kok salai di, chwngno swng di, saimaya hwnkhe bahai khe man. Aro bo bina National Party tongo, National Party tongo, jotono MDC, MLA, montri, jotono ek jaga Rashtra Lok Andolon kotor khainai satta kaisani bisingo Sonia Gandhi thangwi ma rwio. Siya hwnkhe swng hor di, oroni borokno, norok MLA rok, Tripura o tongya phano chugo, Tripura o tongya phano chugo. Phataro haste phainai, buini plate sobai di plate. Montri teibo MLA teibo sadrom de pod manjak tei. Norok laisiya da. Norok rwino dopha nosto nango. Chini borok dopha nosto nango. National Party tongkhe chini borokni bagwi, chini dophani bagwi kok saimaya. Sadrom te company kaisa se tabuk laga norok tubui maya kho norok. Tripura o nokni gwnwino chini borok kwbangma thwikha. Norokni gwnwino chini borok yang phataro hamang ma phaibaio. Buini aro samung ma khaiphaibaio. Norok bokhok phalwi chai tongo aro. Jonosadharonni public ni vote nawi nai. Public jonosadharon vote wino norok MDC, EM, MLA, montri, sadrom te local ni pod, sadrom te okoni pod, district ni pod, kichu lab kwrwi norok komorwi thangani komorwi. Komor sogwi thangnai nokni gwnwi nai. Bui hwnkhe hano habo, hano phaio, jagani sago, jagano norokni gwnwi, norok hai neta, MLA hamyani gwnwi wngo. Phatar hao kisa gurwi nai phaidi, phatar hani tomung bahai, buini raijo bahai khe manwi tong, phainai phibaidi kisa. Norok hai MLA rok, norok hai montri rok, National Party bai khe biribiti nakha, bina National Party bai biribiti nakha. Desh no norok narwk da mano chini Tripura no, nokno tomung bai. Ano romwi naharwi kok di, hwnkhe to koknai, jelo romwi naharwi bono jelo dari hwnkhe danai. Kaisa no demand khai phung di, kaisa, kaisa matro, kaisa no ang dabi khaio nokno. National Party khai phano school manai, nok manai, agi jug jug phano Bharat borso ni niyom no abo. A nok ni bagwi nwng dabi khaina nangya, a school ni bagwi nwng dabi khaina nangya, dabi khai phano phaio abo. Agi oko INPT tongphuru haino alliance wng laikha, tamo mankha, koyekta mankha, manwi paikha. Tabuk Motha alliance wngkha, paiokha. Tabuk tinta party tongo, tinta Tripura o, tinta partner alliance, tamo mankha sadi. Joto party ni MLA, MDC, EM, montri tongnai rokno swnghor ang, ang public, sadharon public, tamo mankha sadi. Alliance partner wngwi National Party khai tamo mankha sadi. Rasta roko andolon kotor khaikhe tang ba Tripura o. Sara bebak block khai khibdi. Ta khuluk di. Buini phatar haste bai khe man swnghor di. Aroni borok rokno. Norok ba jaini da bohok pungdrop sim se bwla o montri, MLA, MDC, EM tongnai rok ba. Dophani bai kok saya, vote nana pharkha para para amchai guruk norok markhano. Hambai sari kaham aswkno. Kaham jotono no, tini 16 tarik 9 mas 2025, Mothani BJP thani, BJP ni Motha phaidi, khub kaham netarok, ekdom planning kaham netarokni, norok hai sinai tei kwrwi kha, wng ha saka o, norokni gwnwi se chini Tripura nosto nangwi tongo norokni gwnwi, norok hai sadrom tei pod manjarokni gwnwi nai, phatar hao chikon mikon, restaurant o samung khainai manager khainai rokni nokni dam se. Norok hai chikon mikon pod tongnai MLA, MDC rokni. Tamo wngnai hwno, nokni gwnwi se chini Tripura kochogo nokni gwnwi. Norok hai tongna rwngya neta rokni gwnwi. Buini phatar ha rogo norok nukya da bahai khe man tong. Norokni mwkhang thaino phunuk lai norok. Norokni mwkhang ta phunuk di. Norok hai neta rok, norok hai MLA rok, norok hai podmanjora mwkhang phunukya tongmani chao. Bo tabuk simi ya chini borok bujakmani, thwimani, tanjakmani, suljakmani. Norok MLA, MDC, EM, CM tongnai rokni chaini bagwi chini borok rok National Party phangni bina National Party phangni norokni gwnwi chini desh kochogo, chini Tripura kochogo, chini juborok bachai tongo. Yang waisa, yang waisa ta tongthok laijak laidi. Jubok ek wngkha hwnkhe soklai tangjagani soklainai masa masa pot gwnang dophani bagwi kok saya borok rok masa masa soklai tangjagani soklaiwi saida mankha. Bahai choli no norok phatar haste rogo phaikhe nuklangya da, buini desh bahai khe develop wng. Andhra Pradesh rogo Telangana bahai khe man saida man maya. Maya khe swng hor di, oron borok bai kok salai di, chwngno swng di, saimaya khe bahai khe man. Aro bo bina National Party tongo, National Party tongo, jotono MDC, MLA, montri, jotono ek jaga Rashtra Lok Andolon kotor khainai satta kaisani bisingo Sonia Gandhi thangwi ma rw o. Siya hwnkhe swng hor di, oroni borokno norok MLA rok Tripura o tongya phano chugo, Tripura o tongya phano chugo. Phatra haste phainai, buini plate sobai di plate. Montri tipo MLA tipo sadrom de pod manjak te. Norok laisiya da. Norok rwino dopha nosto nango. Chini borok dopha nosto nango. National Party tongkhe chini borokni bagwi, chini dophani bagwi kok saimaya. Sadrom te company kaisa se tabuk laga norok tubui maya kho norok. Tripura o. Nokni gwnwino chini borok kwbangma thwikha. Norokni gwnwino chini borok yang phatra hamang ma phaibaio. Buini aro samung ma khaipaibaio. Norok bokhok phalwi chai tongo aro. Jonosadharon ni public ni vote nawi nai. Public jonosadharon vote wino norok MDC, EM, MLA, montri, sadrom te local ni pod, sadrom te okoni pod, district ni pod, kichu lab kwrwi norok. Komorwi thangani komorwi. Komor sugwi thangnai nokni gwnwi nai. Bui hwnkhe hano habo, hano phaio, jagani sago, jagano norokni gwnwi, norok hai neta, MLA hamyani gwnwi wngo. Phatar hao kisa gurwi nai phaidi, phatar hani tomung bahai. Buini raijo bahai khe manwi tong, phainai phibaidi kisa. Norok hai MLA rok, norok hai montri rok. National Party bai khe biribiti nakha, bina National Party bai biribiti nakha. Desh no norok narwk da mano chini Tripura no, nongno tomung bai. Ano romwi naharwi kok di, hwnkhe to koknai, jelo romwi naharwi bono jelo dari hwnkhe danai. Kaisa no demand khai phwrwngdi, kaisa, kaisa matro, kaisa no ang dabi khaio nongno. National Party khai phano school manai, nok manai, agi jug jug phano Bharat borso ni niyom no abo. A nok ni bagwi nwng dabi khaina nangya, a school ni bagwi nwng dabi khaina nangya, dabi khai phano phaio abo. Agi oko INPT tongphuru ba haino alliance wng laikha, tamo mankha, koyekta mankha, manwi paikha. Tabuk Motha alliance wngkha, paiokha. Tabuk tinta party tongo, tinta Tripura o, tinta partner alliance, tamo mankha sadi. Joto party ni MLA, MDC, EM, montri tongnai rokno swnghor ang. Ang public, sadharon public. Tamo mankha sadi. Alliance partner wngwi National Party khai tamo mankha sadi. Rasta roko andolon kotor khaikhe tang ba Tripura o. Sara bebak block khai khibdi. Ta khulukdi. Buini phatar haste bai khe man swnghor di. Aroni borok rokno. Norok ba jaini da bohok pungdrop sim se bwla o montri, MLA, MDC, EM tongnai rok ba. Dophani bagwi kok saya, vote nana pharkha para para amtwi guruk norok markhano. Hambai.